Wahai Nabi, suruhlah isteri-isterimu dan anak-anak perempuanmu serta perempuan-perempuan yang beriman supaya melabuhkan pakaiannya dan menutup seluruh tubuh semasa mereka keluar. Cara yang demikian lebih sesuai untuk mereka dikenal sebagai perempuan yang baik-baik. Maka dengan itu, mereka tidak diganggu. Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Aurat. Apakah itu aurat? Aurat adalah satu benda yang sangat ramai orang buka di akhir zaman ini. Demi pujian, demi kecantikan, demi perhatian, mereka sanggup membuka aurat mereka tanpa rasa berdosa, bahkan bangga dengan apa yang mereka lakukan. Entah mengapa, entah apa yang mereka kejarkan, entah apa yang mereka inginkan, entah apa yang mereka fikirkan. Pernah terjadi suatu ketika Sayyidatina Asma Abu Bakar menemui Rasulullah SAW dengan pakaian tipis. Maka Rasulullah SAW pun berpaling dan bersabda, "Wahai Asma, sesungguhnya seorang wanita itu jika sudah baligh, maka tidak boleh terlihat darinya kecuali muka dan tapak tangan." Maka apa yang akan terjadi kepada mereka yang masih berdegil untuk tidak menutup aurat? Menutup aurat adalah satu kewajipan dan membuka aurat adalah berdosa besar. Terdapat dalil ancaman bagi mereka yang sengaja membuka aurat. Nabi Muhammad SAW bersabda, ada dua golongan dari penduduk neraka yang belum pernah aku lihat. Yang pertama, suatu kaum yang memiliki cambuk seperti ekor sapi untuk memukul manusia. Dan yang kedua, para wanita yang berpakaian tapi telanjang berlenggak-lenggok kepala mereka seperti punuk unta yang miring. Wanita seperti itu tidak akan dapat masuk syurga dan tidak akan dapat mencium baunya. Padahal baunya dapat tercium dari jarak sekian dan sekian. Jadi nak kata, andai mereka yang sengaja membuka aurat tidak sempat bertaubat, bukan sekadar tidak dapat masuk syurga, baunya pun tidak dapat. Nauzubillahi min zalik. Benda ini bukan benda kecil sahabat-sahabatku sekalian. Tapi jangan risau, selagi hayat di kandung badan kita masih ada peluang untuk berubah. Jom kita dengarkan tata cara menutup aurat dengan sempurna. Pertama, pakaian wanita mesti menutupi seluruh tubuh kecuali wajah dan tapak tangan. Ingat, selain kedua anggota tubuh ini wajib ditutup, termasuklah kaki. Jadi marilah sama-sama kita biasakan diri untuk memakai hand sock dan juga stocking. Yang kedua, bukan pakaian yang bertujuan untuk berhias diri ataupun tabarruj. Melalui pemerhatian saya, kadang ada orang tu pakai macam-macam aksesori. Gelang sana sini, pakai makeup tebal-tebal, lepas tu baju dia siap ada bling-bling lagi. Muslimat, perkara ini perlu kita elakkan kerana ia boleh menarik perhatian orang untuk melihat kita. Yang ketiga, pakaian itu tidak tipis dan tidak tembus pandang yang dapat menampakkan bentuk lekuk tubuh. Kalau boleh, pakailah pakaian yang tebal, longgar, warna yang tidak menonjol dan yang tidak menampakkan bayang badan kita. Yang keempat, tidak memakai wangi-wangian ataupun perfume yang sehinggakan orang yang lalu sebelah kita boleh bau. Nabi SAW pernah bersabda, mana-mana perempuan yang mengenakan wangian dan berjalan melewati satu kaum dan didapati bau darinya, maka perempuan itu adalah penzina. Imam Al-Munawi menjelaskan bahawa satu kaum yang disebut dalam hadis tersebut ialah lelaki-lelaki ajnabi, manakala yang disebut sebagai penzina ialah dari sudut mendapat dosa. Maknanya, perempuan itu mendapat dosa sama seperti dosa seorang penzina. Yang kelima, pakaian tidak menyerupai lelaki ataupun menyerupai orang kafir. Jadi, itulah kelima-lima syarat yang perlu wanita ikuti untuk menutup aurat dengan sempurna. Sebagai perakhiran dalam beraurat ini, suka saya nak nasihatkan diri saya dan semua sahabat-sahabat di luar sana. Ya, pada zaman sekarang terlampau banyak fashion dan trend yang muncul. Lepas satu, dan kebanyakan trend tersebut juga banyak bertentangan dengan syarak. Kadang-kala hati kita ini rasa membuak-buak ingin ikut trend tersebut. Tapi yakinlah sahabat, di saat kita bermujahadah dalam menutup aurat, ketika orang lain berlumba-lumba untuk membukanya, percayalah Allah akan memberikan ganjaran yang sangat besar di akhirat kelak. Ya, walaupun penat,
panas. Tapi percayalah, di akhirat nanti Allah akan memberikan kebahagiaan dan kegembiraan yang sangat tiada batasnya di syurga kelak. Sahabat, orang yang beriman akan memandang dosa ibarat gunung yang menghempap. Orang yang munafik akan memandang dosa ibarat lalat yang menghinggap. Adakah kita orang yang beriman atau sebaliknya? Fikirkanlah pilihan di tangan anda, sama ada ingin menjadi wanita perhiasan dunia atau wanita pembawa fitnah.